Na kurwase kaunti ya Nyamira nigo chia mateibere kurwase kenyoro kia iriani iyo gutokase wodi ya Kimira ebunge ya Kitutu Masaba imiye kaunti iyo yabirege wesokia na gusaba obokonyi neye ngobwatikana nemechanderi bawetera iyo kubakinya gusikubarera abana abo bari wetani emeronkene na babera babeire bagutwara oborema kurwachinga kibaiburetwe batari kwenyara nonye nase ogotara muri kitu kurwase kaunti ya Nyamira job manki na bakonyora chinga kiaye na gutarira chia matecho na gutwariganira roboti urwa senchera erengekeranu ekere gake mwana uyu na gende skuru yoka umwana itari kwinyara onyankuru anyore tu na barigo Asenka ya Josephine Nyaboke Omao, Stella Bonareri, Johnson Obori nigo bagwetera emechando emenge nyuma yo konyora abana bare noborema. Abamenyi abange kurwase kenyoro keriani gegotoka ase wodi ya Kimira constituency ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nigo bale na mabolyo amange nyuma yo kuibora abana bale noborema. Oroboti twanyorete kurwasa omunyagitari oyomo oyotaganete gwatorwa Elieta nigo abana gwetani emerongo ene babwate oborema obwo. Ekero omongi na Josephine Omao aiborete omwana okorokwa Wilkista na abwate ogosemeria buna omwana oyo nabe gagotara buna abana bande kurwanyore tu na barigo yani kire gento nayo nye turi gusuka kurwora gwikobororo mokorere kindi yonsi nyene ukurageri umurageri na kire gento igo bono nye turi ange igo bono okumechande igo bono tugusuka guchiande gwikaransa orioka kwanya gusubulika nga kiakoba. Omongi na Stella nigatoerera buna igabwate abana babere babwate oborema korende oyomo agasira. Umwana uyu ndwarire takaruko Eunice Nyarangi tari arabye korenge nigo barengi babere mwana nabwate omuchando bugotatara ani maguraye tari kunyara gotenena miki yaye ya maega agakorera ng'e yachiteka twara obokong'u egakong'a bono neremo erete bono maguraye atari kunyara gotara. Ekero omwana oyo airetegeka ataratara nairete egetambokero gyokorigia obokonyi kurwase chinyagitari ao asinyagitari nachete twachete Kichape tukakwana n'omunyagitari kuri Kichape omunyagitari agateba omwana oyo atakire chibicha chiaye ani agochibicha amagoro aya korwa motwe alafu na korwa maega egere chibicha echi chiru chibicha echi chikairu omogaka one akaira keraire omunyagitari akamotebia omochando bwa omwana oyo torimo okong'u mono nabo akonyara gokora ki nabo akonyara korwariwa kono korwa abwo besa ere enkong'u gotoka bana bande mbare esukuru ere bioka omonye na oboreri bwane igo bore obokong'u ogenda yaani togendete buna ng'enderete komorera kama omwana rioka akoebekera chichabu asare bono egeka yasinyora ebesa ya nyagitari tokori ya esukuru tokori gose neya ogochia komorwareria. omwana buna Eunice Nyarangi tanya konyara gagotara kere gento igakoba gagwekorera asa ikaransete togendererete gotara ase kenyorekyo ntomerana na Johnson oyotoerera buna nabwate omwana ore noborema oyokorokwa Moses Omari. Mwana akorokwa Moses Omari bobori omwana oyo muna atogete 2007 abatogerete buya Nyaitari yara koba okonyakorera kere twamoira Nyaitari omochando oyo ogatoka after 3 months gacha kororekana ase abwate omochando tokamoira Nyaitari akabarwa akaba buya agachaka korwa abwo omwana oyo tachiete koba nguru buna tonya komoira Nyaitari omwana oyo nabo are goika aganyakorera rioka oikarinde obeke ebiara biaye monwaro mautore
omwana oyo ekero akorete 1 year nari nachete gwancherana kere na omonyagetari ang'a adviceire atotebirie nki kere naende twarorire twamoirire amasoesi ase nyagetari okoririwe gocha wayothagia problem iga ere iga genda bono momorende iga nari twachete gwancherana lakini ogwancherana kwarenge ogokong'u ekiagera ntwegenete gose nebe igo igo twaroche ng'a na oborwaire ki bwatokire nkobare buya lakini rende nabo tweremeti mpaka buna toremete mpaka bono. Abaibori abo mbatotebia amakong'u amange bagwetera ekiagera okonyora kwabo nigo korense mono. Bono togosuka gochia ande goikaransa orioka kwanya gosugurika ng'aki akoba. Oroche nono okoimokurunse nabo ekoba egasi enkong'u. Igo nkomoimo nono ogosibi nono enchera tokomobwaterana gekoba enkong'u sana gekora ng'onye togocha tomobwaterana inche tindi gose ninyare. Ekero atabekeirie ebinto buya biria birende bia omobere abe covered buya nabo arake eriogi takorara naintwe ntokorara nabo bakorera igo akorera naintwe okaransete mpaka bwakia nabo tokorigereria mpaka bwakia nonya abana bamwabo onye baroo mbari korara nabo bagokaransa mpaka bwakia. Nonya ng'a bairwe chira n'ebyombe n'abanto abange mbanyakonyora obokonyi bonde bonsi. Abairi eserikali lakini ntwanyakonyora gokonya konde ebyombe awao biachire iga bigoteba ng'a nkokonya bire twabaa details buya twabaeresa bagenda batotebia mbatokonye ntokorora kende abande barure ase eserikali bamoichoiri chiform bamwakire chibicha twanyakorora gokonya konde egento gioka bachete bagatoa eserikali ne ekadi yaye yabaremavu. Egetambokero kiabo giokorigia abarai ime ye kaunti ya Nyamira nkianya konyora amatunda mbasaba onde bwensi ole nokogania okuya abae obokonyi erinde abana babo batware obogima bwa kawaida. Bono omwana iga abwate omochando natagete obokonyi ekiagera tari kwenyara. Igo nkosaba gaki eserikali ya Nyamira bari baranyare gonkonya buna mono mono amosinyaribo naba karanyare ankonya na nkonye wheelchair igo ndarore buya mono igoro ya omwana oyo inche timbwati chibu ase bono iga omwana oyo enchera ndataka akonywe ni yani enchera etoke yokomorisa yani yokomorenda mono ase ensemo ya endagera na ase ensemo toratebe ya obochenu ebinto bitoka gotumia bia obochenu endagera etoka koria. Bani kwane nche naga niyo nyendiri okobua ariko nyarekana Nyasaye karakune yarakune amo nkonyere gaki ande oboreri bwaye bore obokong'u isiko iga egere gaki omwana oyo nagenda esukuru yoka gose nonya esukuru gose atwara amagoro aye akoenderera nonya ase echoo ase eng'encho akoebekera chichabu nasibire narosire nonya esabuni ekere yambura. Ebyo nabyo ebirero bya abaibori bari bwate abana bari n'oborema ase wodi ya Kimera ekenyoro keriani elinde onde bwensi ole nokugania okuya abe gakorwa obokonyi elinde banyare bakogenderera n'obogima buri bwa kawaida korwa se kaunti ya Nyamira ginko reporteria Ndize Chivi Job Maangi.